Thai pass. Ces thib no nyob rau lub teb chaws ntuj Suav thaum ub ces puab tsim tau nyaj tau txaj loj ces puab mam li lug, instead of using animal, using cow to exchange, now money is involved. Instead puab muab money coj lug ntaus cov nyuj lawm na. The reason why thaum ub peb paub peb tsim nyuj nyaj no mas rau peb cov zaj tshoob peb tseem has tias, nowadays, even nowadays, today, peb has peb cov zaj tshoob koj yuav moog them tug nyuj, moog them tug nqe tshoob ntawd mas luag has cov zaj tshoob mas luag has lawv nyuj tuaj, caij nyuj moog kaw no xwb, luag tsuas has li ntawd xwb, luag tsis has tias lawv nyiaj tuaj kaw nyiaj cia, peb tsis has lawv nyuj kaw thiab, caij nyuj, lawv nyuj tuaj moog kaw, tus mej koob hais zaj kaw nyuj no xwb, lawv hais zaj tshoob pov nyiaj tuaj saib, luag tsis has ntawd. So peb yeej paub peb cov zaj tshoob thaum ub yog muab animal coj lug exchange.